Ici respirent les murs. Ici respirent les morts. Mais il est vrai qu'aucune ville n'est un géant ensommeillé. Une année entière, une génération puissante, maintenant se sont réveillées, surexcitées. Elles lèvent les mains, leur moitié d'arc-en-ciel, afin d'empoigner dans la réalité son rêve. Oubliez les villes, les noms, les désirs d'homme. Je ne veux que fleurir et revivre. Moi, non plus moi, hibiscus, acacia, ouverte et tremblante corolle d'anémone. Avoir des pieds et des jointures d'herbe. Moi, non plus moi, des mains gantées de bourgeons, des cils nouveaux et bleus, d'écorce mon thorax, brisé, vivant. J'ai tout oublié. J'écris parce qu'oublier est un don. Je ne désire plus que des arbres, et les rives du vent, les vagues qui vont et viennent, l'éternel, le stérile et le muet renaître des choses. Mars fut froid et triste, mais avril vint, et ses prairies chargées de rouge léger, de cerises, dans la première rose. De vacations de soi, de vacuités en absence, et le futur à deux pas qui n'est jamais présent. Faut-il en soi le prévenir? Faut-il le réfuter? Se donner, qui n'est pas encore la vie, un but, quand le blanc invite ou indique. Pourtant un jour, certes, pourra faillir le temps. Alors vide de plaisir, de pleurs, quoi de plus, et temps de donner du sel, d'assaillir l'ailleurs, le pas pour moi, l'autre à venir. Tout au moins le pourquoi d'autres jours, d'autres, semblables à dormir, de retour du pas encore, de qui serait en train de mourir, de la nuit revenue, comprendre pour finir. Avant chaque voyage, il y a la mer à traverser. Avant chaque rêve, il y a la nuit à dépasser, toujours uniforme et l'horizon, de terre lointaine. Ce sont signes partout que nous ne savons pas, barques et fossiles de vie de nous inconnus. Et les marins pourtant s'en vont derrière toutes les mers, à la recherche de femmes éternelles et de Christ de lune, d'arbres, de collines et d'oiseaux, d'espèces nouvelles. Parce que toujours nous rêvons la terre que nous n'habitons pas, enfantée sur notre île, à naviguer. Petite fille, je claquais les portes. Quand suis-je devenue la personne qui reste assise, qui vide les étés en contemplant la chambre depuis le balcon, et n'y pénètre que pour voir si le dernier fantôme ne l'a pas déserté lui aussi. J'ai un nouveau chien qui dort près de moi, mais les soirs interminables sont de retour, les portes qui claquent dans mon dos, sans que leur fracas provoque de secousses. Il faut savoir garder les yeux ouverts sur les adieux, qui durent plus longtemps quand on les fait seul. De ces villes que l'espace consume, une étrange nostalgie nous demeure de tout ce qui a lieu dans l'azur. Jamais plus qu'ici les nuages ne m'auront occupé. Ils coulent sur le songe durci le bonheur éphémère des corps. De ma fenêtre, ouverte sur eux, je m'offre à leur mythologie de fraîcheur. Ils mêlent à leurs flancs baignés de jour l'obscur attachement de la cendre. Je les ai vus dormir au-dessus de ma tête, effarouchés par le vent qui les porte. Souvent, le soir, par-delà les plateaux, troués par des apocalypses de lumière, ils s'explosent en trésors de silence avant de rouler dans la nuit doucement. Nous sommes peu à savoir que les hommes n'ont pas changé, mais qu'ils changent seulement le gouvernail de leurs rêves, et que la nuit n'y suffit pas, que ce matin lapidé comme une rose séchée n'est pas pour nous, que l'air de fer est dur pour le regard et la lumière, que les bouches sont brisées sur les oreillers,
les visages fouettés par l'éclair. Que les vies se renouvellent et que les gens vendent l'avenir pour une mort tranquille sur un balcon. Et qu'avec la parole se lève la brise comme un mort qui se réveille. Nous partons pour nous éloigner du lieu qui nous a vu naître et voir l'autre versant du matin. Nous partons à la recherche de nos naissances improbables pour compléter nos alphabets, pour charger l'adieu de promesses, pour aller aussi loin que l'horizon, déchirant nos destins, éparpillant leurs pages avant de tomber, quelquefois, sur notre propre histoire dans d'autres livres. Nous partons vers des destinées inconnues, pour dire à ceux que nous avons croisés que nous reviendrons et que nous referons connaissance. Nous partons pour apprendre la langue des arbres qui, eux, ne partent guère, pour lustrer le tintement des cloches dans les vallées saintes, à la recherche de Dieu plus miséricordieux, pour retirer aux étrangers le masque de l'exil, pour confier aux passants que nous sommes, nous aussi, des passants, et que notre séjour est éphémère dans la mémoire et dans l'oubli. Loin des mers qui allument les cierges et réduisent la couche du temps à chaque fois qu'elles lèvent les mains vers le ciel. Nous partons pour ne pas voir vieillir nos parents et ne pas lire leurs jours sur leur visage. Nous partons dans la distraction de vies gaspillées d'avance. Nous partons pour annoncer à ceux que nous aimons toujours, que notre émerveillement est plus fort que la distance et que les exils sont aussi doux et frais que les patries. Nous partons pour que, de retour chez nous un jour, nous nous rendions compte que nous sommes des exilés de nature, partout où nous sommes. Nous partons pour abolir la nuance entre air et air, eau et eau, ciel et enfer. Riant du temps, nous contemplons désormais l'immensité. Devant nous, comme des enfants dissipés, les vagues sautillent pendant que la mer file entre deux bateaux. L'un en partance, l'autre en papier dans la main d'un petit. Nous partons comme les clowns qui s'en vont de village en village, emmenant les animaux qui donnent aux enfants leur première leçon d'ennui. Nous partons pour tromper la mort, la laissant nous poursuivre de lieu en lieu. Et nous continuerons ainsi jusqu'à nous perdre, jusqu'à ne plus nous retrouver nous-mêmes là où nous allons, afin que jamais personne ne nous retrouve. C'est le temps maintenant de la chute des dieux. Dans les villes partout s'abattent les statues. Quelque part, une foule enragée en criant les abat, les traîne quelque part dans la nuit, comme on le fait avec les morts en temps de peste. Aucune statue ne va rester. Si vous vous promenez, il faut y prendre garde. Vous pourrez bien en choir une sur votre tête. L'histoire ressemble à un dépôt d'ordures où viennent s'entasser des têtes en bronze. On constate après coup qu'elles étaient creuses. Ne nous berçons pas d'illusions. Le ciel ne restera pas vide, ni les places sans statues. Il y a quelqu'un qui invente en silence déjà un usage nouveau pour d'anciens piédestaux. Mon fils, donne-moi ta main et regarde-moi dans les yeux. Je vais lire les années où tu n'as pas encore erré. Je verrai la terre où tu cherches en solitaire, la mer qui s'est ouverte pour que tu viennes jusqu'à moi, et les flots jetés à ta poursuite. Vois, tes yeux passent d'une couleur à l'autre, de la couleur des feuilles vertes à celle de la terre. Tes yeux semblent ne pouvoir se décider. Ils se fondent dans la tempête. Ils sont emportés par le torrent. Tu n'as pas de pays, mon fils, parce que le tien t'a rejeté. Ou peut-être l'as-tu quitté parce que tu ne l'aimais plus. Ta mère, ce n'est pas les rochers durs comme le silex. Ce n'est pas la terre ou les rochers faits de sang battu par les vents. Ce n'est pas la terre au sens où tu l'as toujours cru. Ta mère, c'est la brise marine qui se lève sur les flots, la poussière qui vole sur les routes et les champs. La vague qui ne t'a enfanté que pour te rejeter. Ta mère, c'est un oiseau fou qui ne sait pas où il va. Ta mère,
C'est la vie qui bat dans tes artères. Va, mon fils, suis le chemin que tes yeux te montrent. Pars chercher la terre que tu ne trouveras pas. Parcours les rivages qui s'étendent sur les eaux. Tu continueras à porter ta peine, à être blessé par l'amour. Beaucoup te feront l'amour. Personne ne t'aimera. Tu voudras trouver le repos dans des lits vastes et propres. Tu ne le trouveras pas. Tu ne pourras pas fermer les yeux. Tu pleureras le pas que feront tes jambes qui marcheront sans savoir où elles vont. Va, mon fils, où le vent te mène. Va, cherche la femme la plus belle qui ait jamais vécu. Va, nourris-toi des fleurs et étanche ta soif avec l'eau des grandes vallées des terres lointaines, car tu n'es rien d'autre qu'une rafale de vent affligé. Et maintenant, il ne te reste qu'à ouvrir grand les bras, à ouvrir les yeux, à respirer un grand coup et à prendre ton vol. Il dit à son fils, « Là-bas, le temps nous traverse avec pudeur. Il enveloppe notre peau sans l'irriter. Il nous laisse des rides sans haine. Il nous moule comme une terre précieuse. Parfois le vent nous bouscule, le sable nous aveugle. Et les pierres s'accumulent sur nos corps. Là-bas, la mémoire du temps est lourde de rumeurs et d'ancêtres qui radotent. Et les miroirs ont renoncé. La pauvreté rend méchant. L'absence rend suspect. Le miracle devient cruel. Les rêves s'entassent et se brouillent. Mais la roue sauvage des sentiers est une rose parfumée. Les vieilles paysannes qui transportent le bois ont des histoires pour les nuits sans lune. La mort, quand elle vient, hésite longtemps entre les uns et les autres. Elle vient souvent et repart en ricanant, pendant que les larmes tombent dans les litanies du Coran. Le souvenir est notre Orient, pauvre et démaquillé. Je n'ai pas ton doute et je dis, je suis comme toi. Je doute de ce qui se rapporte à moi-même, du pas et de l'air. Je n'ai pas ta certitude et je dis, comme toi, j'adresse ma prière au vent.